amendment bill pula batai pharoi sira ing koira pho apong constitution ke lar alam la so ke lar ke 6 schedule si jasemet lar po la pen non ilitum Karbianglong Autonomous Council atum ke claim abangke direct funding ke long ya phan pu article 280 nang ji pu 275 nang ni angge 280 abangke da non la article 280 abinong abangke la ke finance commission pulo finance commission pen poisa nang logic pulo la pen 275 abangke la ke India consolidated fund pensi poisa nang logic po abang hala nang ke logic abangke la ke non aprang nili 280 abang pudet la 280 abangke la ke panchayat atu phan la pen ke municipality phan town committee phan poisa nang ke logic phan ala bangke BB along sige pu poisa lata state government Assam as a state government along poisa nang ke logia phan direct funding po alam ave Assam government long si poisa nang logi hala finance commission tumta lapen India government ta finance commission the India government ki pualing si kroiti lapot poisa nang logi ke Assam government la direct funding lam dak tokti lapen la solam ke nilitum jakas ahut kacing ki hutani tum direct funding lam pudam lo halabang suhut aning mesen densi hala joint secretary bang nange thak la ko hello ahok lo la ke muthe la direct funding po alam bang ke la ke nang tuma funded alam kali la ke claim lo te la pen ke hang atum ke India adang sita akaprek a statement ala son alam de si ke claim ji ke Assam government upon bakar biang long pan claim chot ji puke uni tu mana pun dundo labang nang pacini dun pemel labang lam ke the pinak labang ke a level the tu tan labang adang the tan lasi dak 280 alam bang ke la ke 6 schedule alam ta tokte la pen autonomous state alam ta tokte da bang ke autonomous state atu ma pan poisa ke loji po alam ave 6 schedule area atom fan poisa ke loji po alam ave ba non 6 schedule area alam bang bidun kokpo autonomous state bang bidun de ji ne li chinia tenke 125 125th amendment along bang ke autonomous state bang tok de ji municipal town committee la pen panchayat alam na pen Karbianglong Autonomous Council po lambang tok dun ji mini. Seta poisa bang Assam government fansiloji direct funding gali. 275 bang ke nilitungi pulo 275 pensi poisa ke nang pelo bom nai pulo. Lasi 275 along ki po bang ke la ke dake 6 schedule area lam tok la pen dake tok la po hello on and from the formation of autonomous state under Article 244A, any sums payable under Clause A of the second proviso of Clause 1 shall, if the autonomous state comprises, if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein, be paid to the autonomous state. And if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas, be a portion between the state of Assam as the president may by order specify. Da bangke pulo autonomous state pen Assam government atum ang bong poisa tat hak det po usigi po. Labang ilitum han poisa hak det po autonomous state ke long lote. Lapen autonomous state ke dolo te la sinon
thì hết phần nil tung ki pukang tung cái là hello ilitum Karbianglong Autonomous Council là tung 280 Finance Commission along pacherap dun nang ji po ma 280 sige me 275 nang ne la pen 125th amendment pe pass serak na ipu siningye don dambaret lo hala government tumangke 125th kaselam ia bangai 125th amendment kaselam bangke ili tumphan autonomous state nang ipijok plot ya pansi hala tungke la 280 puga ningye dambaret Athemat 280 along autonomous state alam vedet ke article 244 e alam ave dake 275 long sige tu ante non itum council tum 125th amendment alam ningye dam varma 280 along finance commission alam do port finance commission apoisa ke long ya phan pu dam varet ama autonomous state ke hang dam bange hang thu se del non alang litum bange tini thu det lo Poisa long chom yimene po. Sitana ta poisa ta ko ningye tu leti ho. 275 panda poisa ka long po yat verlu. Ako yung si 280 finance commission alam yung si finance commission pe nang vek ji pulotang te la 275 along ta finance commission alam ta topon that make te. Nilitum anon sorma a committee aphan lo ke pidun ke la hello. Nelinon file chirilo te theklong ji Konada bangla nili top dun etlo dak le finance commission puta top dun det nun la penha la 280 along ta na la for sending fund to the autonomous state pura dak la top dun det nun pusinil ha dak top dun sita la ge tu malam bang deng de non 125th amendment bangke non 125th amendment lete itum six schedule council abangke Ponjat acting day pon six schedule ke po anakang tui day ing tui pik pule pudam kali serta ing tui pik lo puan ponjat ke dak an lo non halap six schedule a council Karbianglong autonomous council bang punang pe suntuk po dak lo ke wat po la ponjat along lo pang day hok po lagi ye kapang day hok tong ke mema kapang tui sige mema ili tunge pang tui nangi po sige ribo la si autonomous state ka hang bom separate state la si hang ibom lo autonomous council ke dorde pusi la ke council chot ke assembly nangi pusi tunge ke hang ante la si non nitum ka choningri kang tung la Karbianglong autonomous council pan ke alang litum la 125th amendment ke chekroi dun nang ne la pen alang litum autonomous state si hang nang ji alang litum autonomous state hang thu the that amat 125th amendment bill an amendment along an chetodun thurok la pen hala 280 finance commission long an chetodun thurok amat autonomous state hang thu the that autonomous state ke hang lambang e deep to joy la po bang e chok chik lo ni tum ma thage ja lang li tum ma choning ri lo la deep joy ka me claim nang ne lo autonomous state ke hang ke Kado ita autonomous state sige hang nang ji lagi. Puan Delhi dam tek tang det puan poisa koros dam de. Omen arni sihat MP ta ningjelo ni tanon ya poisa do olo. Nang tum Johang dam jite Johang dam not pu mati di. Autonomous state kalang kalima kalang di. No ni ta poisa na pidun ja kong dolo nang tum Johang dam jite Johang dam not pu mati di. Manala autonomous state ke pina bosta le biru ya son. Nang tu misiba trong hor dam det no puge toy son you alam mange therak tu memi la posta isiba trong hor dam det no pa phan le ki pu unjia phan le tum MP alang li phan pe hai gali de rata tum ke la sila bange therak memi le ko potong alang lita ang ho chi kilik le det lo ne kani yeta la pulo yo la si non ni tu ni pu bang ke la hello